Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga, ultimong Lunes na naman kan bulan ning Hulyo, petsa 28 na tabi, 2025. Duman sa mga naglalaom nin rematch, dahil na po mangyayari, walang hiya kayo. Dahil ng rematch, ano pa, ora mampalan. Antara mo na naman ni Baste. Day ko man baga ngaya sa inagyat nin boxing. Suruntukan man sana. Tama man managad ano. Iba man baga hindi marso boxing sa suruntukan. Jesus Mariosep. Pagkatapos sabi ni kunya ni Chief PNP, dahil may man ngaya pinirit so mga pulis na magdunar. So gusto man sana ngaya, pambihira man sana so ticket kan laban ming ito. Ay, nako maray na aga. An mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Tingog kan banwaan na po, minarespetar sa Indo. Maray na aga kay Provincial Board Member Milabal. Nuari na tabi, makiusyoso lamang tabi kinatawan Mila kung nuarin iluluwas ka National Board. So kunyan, so konfirmasyon. Nganing ma-informaran taman ang publiko on your official assumption soon. Diyan po sa sarong pwesto representing ining mga kapitanes del barangay sa Bilog na Albay. Kasanggunian Panlalawigan. Programa ng Tingog kan Banwaan. Minaimbitar na sabayan man lamang nindo kami. Sundo yan, 10:30. Mag-uro-eristorya barang kita kan mga reports na dadangugon niya to diyan sa luwas. Happy Monday, Sir Jason Gomez Puyo. Sira mo naman ang pangudtuhan mo, ano? Adobo sa asin, tapos ensaladang talong. Sira mo, Sir Jason Gomez Puyo, ha? Padarahi daw lamang didi, mas kinagkadwa o tulong pidaso. Ang adobo sa asin. Morning. O si BM Mila, si Kinatawan Mila, good morning tabi, may duwang mensahe, ha? Ayo tabi ayo sige. Dahil sa nada mag-rebook na sa Agosto na pigtaraman na ngayon dahil mag-rebook na sa Agosto ako malaog. August tabi August ang kunyan, August ang possible na pagkunyan ni BM Mila. Sabi ni BM Mila, psst. Sige, diretso na kita kan mga istorya sa palibot. Taod-taod sabi nga ni bagakan kunyan mga nasa Katagalugan maghimay-himay. Pag-uro-istoryahan talamang ini mga pangyari sa satuyang palibot, both national and local, pati naman po nagkakaperang international na informasyones.
DZGB On the Spot Report. Engaging. Ilaw tatulos ang sa tuyang chief reporter. Jimmy Nasalita On the Spot Report. Chief Jimmy compadre, good morning tabi. Hello, pade. Go ahead, pade. Maray na aga sa mga parantabay. Katatapos pa sa nakan formal turnover ceremony, tabi pade, digdi sa Captain Del Rosario Hausian Senior sa Albay PPO. So Chief of Police kan uwas amigo mo ta. Oho. Si Police Sayan. Major Nathaniel Jacob. Oh. Wala na digdi sa uwas, lipat na siya diyan sa Legazpi. Alam mo an assignment niya diyan? Oh. Deputy Chief of Police. Primerong madungog yan sa digdi sa DCGB. Police Major Nathaniel Jacob. Si Pio po sa angkor sa DCGB. Welcome sa DCGB sa Legazpi. Kambaking ka sa Legazpi, sir. Pading Pio si Police Major Jacob. Bali na siya sa bako na siya Chief of Police Awas. Hello, good morning, Sir Pio. Yes, good morning Sir Nats, and nice hearing you again tabi, no? Na madagog ka naman dyan. How true tabi paki-confirm mabuelta ka digdi sa Legazpi PNP as Deputy Chief tabi, Sir Nats? Opo, accept tarong ko na ang pagiging deputy kasi last year naman, last 2 years, naging deputy man ako dyan. So, kayang-kaya ta accept taron iyan na buong puso ang pagiging deputy sa Legazpi. Alagya ka. Sir Pio? Sabi daw, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay matinikman ay malalim. Alagya ka. Oo. No rin tabi so effectivity kan sa imong assumption na deputy tabi. Ngunyan na aldaw, nag-ano na kami. Na, ayun na, assumption na. Ay, bale, ma-report na lang ako dyan kay Sir Villanueva. Opo. Magilingan naman kita permi kay niyo. Dahil na ang gusto kong kaibanan, bako man ay kasi susaro si Asindero. Mr. Poyo. Si Mr. Poyo. Mister. Kompleto ito. Jack of all trades. Kompleto ito. Para laba, para luto, para plancha. Ito ang boy taga. Ngalit. Matibay ito, Sir Pio. Matibay ito. Matibay ito si Sir J. Oh. Bueno, nothing new and unusual sa pagbalik mo sa kwan. Ara mo ng kwandigdi in and out sa Legazpi PNP bako, sir? Ano po ito, Sir Pio? Opo, nothing new, nothing unusual. Ara mo ng Yes. in and outs digdi sa Legazpi. Ano po? Opo. So, by the way pala, sir, on a personal basis, kumusta po ang kunyan, ang trabaho ning sarong deputy? Paminsan baga, ang halos, ang burden halos pareho man sana sa chief baga tabi, Sir Nats? Yes, opo, Sir Pio. Oo. Ano kasi yan, siyempre, dapat pag deputy, suportado mo si Chief of Police. Oo. Gari ka man sana in his absence, siyempre, dapat yaw si deputy. Opo. So, gabos na programa, dapat naaaraman ko yan. So, hindi naman tayo maninibago dyan dahil, siyempre, kahali. Ilang beses na tayo nag-COP. Opo. Kaya, sana, siyempre, makakatulong ako. Sa and then sabi mo nga bako na inibagong Legazpi City sa kuya. Iyo po. Daw opo, how would you consider tabi, Sir Nats, from being a chief of police ngunyan deputy ka tabi, is it a sort of mantinidong sa kumbaga sa kwan mo, is it not a demotion o pareho man giraray tabi? Ano lang yan, same lang yan. Sa kuya lang, mas ginusto ko na yun dahil sa plano kong pag-retire. Yung burden na dadarahong ko, medyo diit na lang. Ayun. Mga stress, mga yun ang pinag-aano ko naman.
Tiga after ko. Iyo po. Sabi baga, dating chief tapos ngunyan deputy na sana. Pero, oo. pero hindi na biro yung Legazpi City. Iyo Compared naman, sa, di ba? That's the point. From a municipality pasiring sa city. Oo. It's a big difference. And Kasi biruin mo naman sa isang munisipyo, kung doon ka sa mga third class, mga ilan lang yung barangay. 31. Nung nasa Manito ako, 15 barangays. Nung nasa Malilipot, ilan lang yun. Yung sa Malinaw, 29. Opo. So sa Biga, Katanduan is 31. Oho. I-compare mo naman dito sa 70 barangays. Ng Legazpi. Ang ng Legazpi, Sus Mariosip. Giri ka man sa nakan COP, kahit deputy ka. Di ba? Opo. Sergio? Iyo nga ni, kaya nga ni nahapot ko baga sa imo, so question ko, prior ining ikasunod na question ko sa imo kasubago na, kumusta ang kunyan, ang burden kan sarong deputy kay taking in consideration Legazpi po ining sa imong tubangon naman. Almost the same, pero siyempre, yung konting, mababawasan yung konting stress. Siyempre, nandun yan kay COP. Ang mostly na burden naong kay COP. Buda, haranin, haranin na supaghatod mo kung mabubuyong so sarong amigo ta. Yeah. Tawad tayo ito kay. Tawad na naman ito kay kaugbahan. Tagaroon na bumundo na, kalala ba? Sige, Tabi, Deputy Naps. Sige, Sir Pio. Salamat po. Makiabot na lang sa mga satuyang paradangog. Opo. Magandang umaga at maraming salamat. Mabuhay ka po. Mabuhay ka po. Thank you. Balik ko na kay Jimmy. Opo. Salamat po. Ang chief of police na pirming accommodating tapos ulok pirme. Dahil lamang ki problema. So kasalida, yung digdi so kasalida. So Chief of Police kan Libon, si Police Major Jonathan Apil, lata nagapuro picture pa. Iyo. Ayo, PD. Si PD. Kataning si PD. Si anaan kasalida ni Police Major Nathaniel. Si Police Major man ini, Jonathan Apil, ali sa Libon tabi pade. COP, OIC kan uwas na ngunyan siya, maasumir na siya ngunyan. COP, live po katayo sa DCGB sa kabilang linya si Pading Pio sa angkor sa radyo sa DCGB. Hello po, magandang umaga po. Yes, magandang umaga, Chief. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB. Sir, under what capacity po yung pag-assume mo ngayon ng UWAS PNP po? Hello po. Yes, hello sir, good morning. Yes po sir. Mahina yung boses po. Hello, okay na po ba? Hello? Yes po, magandang umaga po. Po, magandang umaga po sir. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB Legazpi. Una po sir, kailan po yung effectivity ng pag-assume mo sa UWAS PNP po? Magandang umaga po. Yung date po ng pag-assume namin ng namin ngayong July 27, 2025 po. Opo. Now, under what capacity po sir yung pag-assume mo ng as chief ng UWAS PNP? Yes sir, based dun sa order namin, officer in charge muna po sa pag-take post po namin dun sa UWAS MPS po. Opo. Sir, may we know po kung ano yung standing orders na inihabilin sa inyo ni Albay PPO Chief sa pagpatakbo ng UWAS PNP po? Go ahead po. Yung dati lang po na namin sa guidance ni Chief PNP, yung sa 5 minutes response sa pag-responde sa mga insidente sa EOR po. And addition po sa mga campaign natin against illegal drugs and campaigns against wanted persons, lost firearms. Yun po ang ating i-implement. Opo. So, ano po sir ang ini-expect ng yung mga tauhan mo within the command upon assumption mo po sa komandansya as OIC ng UWAS? Ano pong i-expect nila sa inyo? So, yung of course, expectation ng ating mga personnel, so yung magtrabaho ng maigi po. So ano naman po ang magiging magiging message mo
sa UWAS, sa yung AOR, sa public and in general po, Tabi. Go ahead po. Sa general public po, gusto ko lang po ng cooperation nyo kung may mga illegal activities sa nasasakupan po natin. Magsabi po lang sa UWAS Police Station po para mabigyan natin ng solution po sa isang problema po. Paano sir yung kuan ninyo, yung implementation ng 5-minute rule na direktiba po ng ating Chief PNP sa UWAS? Go ahead po. Based na sa ano namin sa directives ni Chief PNP, within 5 minutes makapag-response po ang police natin sa isang incident. So yung mga personnel dapat pong makapunta dun sa area kung saan yung insidente po. Would it be doable? Pwede po ba yan sa lahat ng barangay sa UWAS na ma-implement ng inyong komandansya? So pare, hindi pa man ako nakapunta ngayon. So ngayon yung assumption. So I will assist first the situation in the AOR of UWAS po. Opo. Napakaraming salamat po, Chief, and ingat po kayo. Mabuhay po kayo. Yes po, magandang umaga. Thank you very much po. Po. Okay, so yan Tabi, Pade. So from here, going to municipality of Bawas ka na. Courtesy na sa mga local official. Yan. Pagaling dito sir, punta na kayong UWAS? Opo, diretso po kami sa UWAS. Okay, thank you so much. And good luck sa panibagong assignment Tabi Pade. And sulibon, ang binayaan ni Police Major Apin, iyo an Chief of Police ng Unya na Baguman, si Police Major Roberto Flores. Yan. Diyan sa Campo Simeon Ola. Yan, okay. Yan Tabi Pade, ang eksklusibo na natugay-gay niya tungo niyan sa aktibidad digdi sa Albay PPO sa Ciudad Canligao. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, compadre. Evat Adan, Evat Adan, Evat Adan, Evat Adan. DZGB Megaforce Patrol Report. Si Chief Jimmy halik dyan sa Albay PPO. Jimmy Nasalita on the Spot Report. Mama Mila, may naghapot, bakit Ay, Jason, Sir Jason, yugon mo an. Naibog na da. Ay, Nathaniel, madagdadangog ka dyan sa auto mo. Pauli ka na digdi sa Legazpi. Amigo ta si Deputy Nathaniel. Naibog niya sa ko, kaya ma-retire na. Sabi ni Jason. Jason, pasyaran tade. Surprise attack ta dyan sa sayang kunyan, sa sayang kamarote. si Deputy Nathaniel naman, yung lalaking iyan. Ano Jason? Sir Jason, good morning sa imo. Mag-advise ka sana. Na-relieve na lamang di na surprise attack. Iyo na baga ikaman sa nang pinagalat ko paano El Haciendero Jason Gomez Puyo na mago signal na ma-surprise attack kita duman. No, ninalugod nagrani na baga sa to. Tayo masaday taman nga nadunduman sa UWAS. Madyan na ngay ko sa Legazpi. Kaning haranin ang pagkwanta, pagpasyar Sir Jason. Yeah. Welcome back Tabi kay Sir Nathaniel na Deputy kan Legazpi. Amigo tayo pa for so long a time alo yun na nag-chief of policeman manlain-lain pati dumon sa Katanduanes nakaabot yan sa Biga Katanduanes naging chief anduman kan police sa Biga Katanduanes iba pang mga lugares Tabi UWAS and manlain-lain lugar. So welcome back Tabi kay Sir Nathaniel ang tuyang Deputy Chief kan Legazpi PNP. Yan. Good morning dyan sa nagdadarang kong Tabi. Baka po maagad number ni
Mama Mila, kalugar ko po yan. Day ko po maduman ta-stroke po ako, baka pwede po pasalamat. Yuda. Mama Mila, igod ang kalugar mo. So, number, magpasugo ka na lang po kung igwa. Duman ki Kapitana Milabal, ki Mama Mila, board member mo. Sa lugar nila, kalugar pala nindo. Maray na agad yan sa mga kunyan, mga taga Triskelion 1968 and yung mga taga Taysan 5956. Good morning tabi sa Indo sa tuya mga paradangog diyan. Dai man mamamila so kunyan kung si Sayda ito basta kalugar mo na stroke. Na stroke ano? Ida kung si Saytabi ito na kunyan text sa naghagad kang number, magpasugo ka na lang po gayon duman. So nagantabay sa to ta naghapot nga ni si board member Mama Mila, kinatawan Mila, kung anong purok mo da kung si Sayda Tabi ang gustong maghagad kang number na kung anong purok ta madalion yan na mapalocate ni board member Mila Bal yan mga kabarangay niya diyan tabi. Bueno, di much has been spoken itong kasuhapon na bakbakan ba kutaan ni Tory Boda ni Basti. Digdi na kita pinag-antabayan ta ining diyan na alas 3 more or less. Kasubago na dakol na kitang nagkadarangog man kay VP Henry ining State of the Nation address and kasubagong maagahon mga alas 5 pasado na monitor ta yung sekretaryo kan kunyan kan Department of Labor and Employment si Secretary tama ba si Secretary Laguesma tama ba kung iyo basta yung sekretaryo po kam kunyan kan Dole saro sa miyembro kan gabinete ni Presidente Bongbong Marcos Jr. He was emphasizing nahapot duman so manungod sa pag-adal and itong mga proposals baga na magkaigwa nin legislated wage increase. Yan. Ito bagang pagkunyan aadal na papaagiho na sa Kongreso ang pagdeterminar kan aldawan na rates kan mga pasweldo sa kunyan sa pribadong empleyo. Saro bagaan. Ngunyan, ang sabi ni Secretary Laguesma, we respect ngaya kung ano ang magiging dalagan kaini ngapit na mga aldaw in reference digdi sa 20th Congress. Tanaon ng bitan duman sa pag-urestorya, igongani nga yanin pinagpapasar na lay dyan na ikonektar ta ining sukay Congressman Adrian Salceda. Saro po sa pinagtatauan nin priority ni Congressman Adrian Salceda kan 3rd District of Albay which is applicable po nationwide and if ever na maaprubaran tabi, if ever na maaprubaran, it will stay sagkod na sa tuyang gobyerno kan Republika kan Pilipinas and sagkod na bari o day halion ang lay na halimbawa maipasar ni Congressman Adrian Salceda, it will be implemented. Ano po ining lay na ini? Ini po ipinagsaangat na nga ni tapi nagkumbaga bago pa magpuon iyan ako niya na Kongreso, pairinito na iyan dyan sa House of Representatives and maging duman sa Senado. Pairinito na yan sa pagsumitir duman po sa Sekretaryo General kan lower house. Isumitir na nindoan sa indo mga proposed legislative measures tanganing makalendaryo na po yan. At kung makainot ka dyan makapagsumitir, makalaog ka duman sa first batch, kumbaga, na mga early submission, makakabuelo-belo ka nin pagkunyan, pag
paabot o pagsabi na gani makakabuelo ka in a sense na pagbungkaras ng gadkan na sesyon yaong ka na dyan and igwa ka na tulos ning naisangat na trabaho. Yan. Ano ini suki Congressman Adrian Salceda, which is gaining ground tabi amongst the young guns. Buda itong mga bago pang miyembros kan lower house, pati na nagkakapera pang mga prominent personalities dyan na nakukumbinsir ining salakdang ni Congressman Adrian na magkaigwanan ning uniform wage rate sa private sector. Ano? I-connectar ta duman sa pahayag ni kunyan ni Secretary Laguesma kan Department of Labor and Employment. Tasangunyan baga po ang setup, ang pagdeterminar kan mga sweldo sa pribadong sektor is through DOLE sa paagi kan attached agency ninda na ining National Wage Board, and ibibaba man iyan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board na iyo po sa nagdadangog sa kada rehiyon kung gurano sa daang i-increase sa aldawan na pasweldo sa private employment. Ano? Ngunyan, ang sabi ni Congressman Adrian Salceda, day na po kaantan trabaho baga parareho. Ang cost of living halos parareho naman sana. Maski sa inkadumuman sa Pilipinas, ang cost of living halos pareho. Kaya medyo igwaning dakulao na tibang sa laban kung ang pasweldo sa mga lugares outside of Manila hababa kumpara duman sa mga employees na nasa Metro Manila. Kaya baga kadaklan na ang tendency kan mga gustong mag-employo sa pribado mahali sa mga lugares outside of Manila, mapasiring duman sa Manila, kaya nan luwas tabi. Yaon sa Manila na nakoconcentrate ang dakulaon na populasyon, problema na po sa seguridad, pas-i-orden, problema sa traffic. Ayan, balik na kita. So sabi ta na nga ni binapasiriring duman sa Manila so mga hali digdi sa provinces so duman ang konsentrasyon gabo sa Manila di nagkakaigwanan ng congestion gabos traffic and so economic activity kaya baga maluya minakwam saro sa mga sektor saro sa mga rasones kung nata ining mga lugar halimbawa ngaya sarong syudad o sarong probinsya o no man na rehiyon na outside of Manila medyo mabagal ang economic boom tayo nga ni an puro pasiring sa Manila duman ang kunya duman ang empleo duman ang pag binapasiring duman mapatrabaho duman matrabaho duman ang empleo ang sirkulasyon kan kwarta duman ako konsentrar sa Manila kaya so economic spike so pag itaas kan ekonomiya duman sa Manila nakokonsentrar leaving behind ining so mga yaon digding mga probinsyas asin rehiyones
Ta siyempre kung hain su empleyado nagtatrabaho sa ina lugar, duman an magastos kan sa iyang sweldo. O kung day man kita digdining dakol na empleyo ta, puro minapasiriring duman sa Manila, natural duman ang sirkulasyon kan kwarta. Pag igwaning sirkulasyon kan kwarta sa sarong munisipyo, probinsya o rehiyon, diyan mina-flourish ang negosyo. Yan pigapod niya tong horizontal spending. Diyan po mina-flourish ang kunyan, ang negosyo. Ngunyan, pag halimbawa maadala ni Marayan and it's gaining ground na diyan sa Kongreso, ining bill na pigapasar ni Congressman Adrian na Salceda, o di pagparareon ang sweldo, ang aldawan na rates, maano ka pa man sa Manila. Kung igwadig din ni nagpapasweldo na pareho ang makukuha mo duman sa mga employees sa Manila. Ayan. So digdi na po yan. So ang spending kang kwartak ang digdi man yan. And as starters, siyempre medyo mabagal iyan ta. Dai pa maning mga halimbawa negosyos o mga ining darakula o na investor na mapasiring digdi. Pero pag yaon pa ang konsentrasyon kan empleyo dai minahal isa sarong lugar, ang spending diyan yaon man lang po magsisirkular. So vibrant ang economy. Kaya saro po yan pag-abangan niya to with the opening ta sa SONA aram ta naman sa SONA ang mga mangyayari diyan, the plans and programs and kung ano ang mga dapat pang gibuhon. Now, with this, at least aram ta po ini yung nagkakapirang mga lakdang particular diyan na sa mga pinagbotohan niya to, mga pinagtiwalaan na deputados, ibagang ko kan mga deputados, mga representantes diyan sa Kongreso, kung ano ining mga ipiglalatag nindang mga legislative measures na papakinabangan niya to tabi bako sana sa mga distritos respectively, kundi sa mga masunod na aldaw kambilog pong Pilipinas. Yan, insofar as ining si Congressman Adrian Salceda is concerned. So, sabi ni Secretary Laguesma, okay nga yan, suportar ako kwanta, irespeto ta, whatever the outcome may be, kung anong magiging hiro-hiro nga manungod dyan sa pagdeterminar kang pasweldo and the process kung paano pagdeterminar kang pasweldo sa private employees. Yan po ang pahayag ni Secretary Laguesma, kaya naikonektar talaga, masabi ko, very timely ining pagpasar ni Congressman Adrian Salceda pag-introduce ka man sa Kongreso na mapag-urulayan na yan, tanganing once and for all, sana sa halawig na panahon makapareho na malam ang rates niya to kan mga private employees duman sa Metro Manila. An oras sa bilog na nasyon Pilipinas, alas 9:38 po nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super.
I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1. May spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1. No sucrose added. Take it from me. At okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang
ng DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pio Fernandez. Tingogan Banwaan. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Balik ere kita. Minabol taman ang satuyang Chief Reporter si Pading Jimmy. Chief Jimmy Giraray, good morning. Yes, salamat tabi pa di. Makakaroon niya tungo niyan si former mayor, ngunyan city councilor, pati Gonzales Alsua, na madali na eleksyon sa PCL, Philippine Councilors League, probinsya. Ngunyan, konfirmaron niya to tabi pa di na plano kung talagang diretso asin kung ano ng status sa pagkandidato sa kargong presidente sa PCL. Gawad, good morning. Sa ibong na linya po si Pading Pio sa angkor sa DCGB. Good morning, Pio. Yes, Ma'am Pati Kagawad, good morning, Tabi, and primero, congratulations sa panggana mo dyan and salamat sa oras sa programa. Ano po? Salamat, Pio. Opo. Ma'am Pati Tabi, how would you confirm ta may informasyon kaswapon naghali kita dyan sa third, may mga sources kita na interesado diretso da sa pagkandidato mo sa PCL Tabi, Kagawad? Iyo po, ang running for PCL President po ako sa ngunya na maabot na election. Ay, opo. And ano po ang kunyan? What was the turning point na nagdesisyon po ika personalmente na magsikan posisyon Tabi? Nagdalagan po akong PCL President given na sa iling ko kwalifikado man po ako. Nagtuko po ako as Vice Mayor, naging Mayor po. And yaon po na pakarayon mi po ang programs kan sa tuyang mga councilors. Digdi sa tuyang probinsya. Iyo po Tabi ano. And diyan po sa pagdesisyon mo, was there any group or mga kapamilya, relatives sa political powers na pinagkonsiderar mo na bago magdesisyon Tabi na magkandidato ka Tabi? Go ahead po. Siyempre po ang naging turning point na naging decision ko is yaon po na naniniwala po ako na ako po makakatabang po maray
digdi sa tuyang PCL. Yaon po ang objeto ko na mapakarayta ang mga programa, so mga gayo na programa, mapadagusta po, and then maybe we can put on new programs also for the counselors. Iyo po, tabi. That's on a personal basis, tabi. Ma'am Patty, ano po, na talagang yaon sa conviction mo, ano po? Iyo tabi, na talagang yaon po, mapakaray ang mga satuyang counselors, mapagsararo, mas mapakaray mi po ang mga trabaho mi sa kanya-kanyang sanggunian. Oho. And noarin po ang eleksyones kan PCL? Ang eleksyon po ngunya na Biyernes, August 1. Oho. Mangyayari po ng 8 to 5 in the morning, 8 in the morning until 5 in the afternoon sa Marison Hotel. Marison Hotel, ano po. Sisay po ang Vice Presidente mo, if you may? Ang Vice Presidente ko po si Arnold Onrubia, taga Tabaco. Taga Tabaco. So, kumusta man po kung gusto mong i-share ang suporta na nakukuha mo sa ground, tabi, Ma'am Patty? As of the moment po, dakol man po sa tuya nagsusuporta, na yaon po sa likod, na willing na makatabang po. So, unified effort po ini para sa gabos na mga counselors para po sa digdi sa mga maabot na program for in the next 3 years kan PCL. Oho. Sa bylaws kan PCL, no arin ang pag-assume kaanin sagkod no arin tabi? Di ko pa po maaraman kung noarin ang assumption, pero right after the election, may proclamation po. Aha, opo. Kung noarin po matukaw, di ko pa po ito na, we have to check with the press interim officers na. Oho. Now, what are the plans para mairepresentar ang sektores kan mga konsyales diyan sa Sanggunian Panlalawigan? Go ahead po. Oo, yan po ang sa PCL, sa Roman po ng mga programang pigiiling ko is ang continuous capability trainings kan sa tuyang mga counselors na makakatabang pong maray para magibo ninda ang pangsyones ninda sa kanya-kanyang LGUs, no? Ilingon taman po na magkaigwaman mga end-termers na mga counselors na nagsirbi na matawan man pong recognition. Ang pagtapos, may mga iba pa man po kaming programa na gigibuhon na paghuhururunan po ini kan mga mai-elect na mga opisyales. Okay, so iumasa na tabi, Ma'am Patty, and by the way, kumusta man yan sa sangguni ang panlunsod kang ligaw? Any info tabi na pwede mong iheras man sa mga paraan tabay? Go ahead po. Digdi po sa sangguni ang panlunsod kiligaw, ang yaon po gabos, ang sa tuyang mga bagong ilihido, may dati pong re-elected na mga councilors yaon po, naghihigos na nagpupuon, na nagigibo sa indang mga mandato bilang councilors. So, gabos po digdi, nagiingwa na magampanan ang kanya-kanyang trabaho digdi sa Syudad Ganligaw bilang sanggunian members. Ma'am Patty, tawan ta kanin pagkakataon, makumbinsir mo man yung mga konsyales tabi na masabay sa pagboroto sa PCL. Go ahead po. So sa tuya pong mga councilors na partikan Philippine Councilors League, PCL, ako po nagdadalagang bilang presidente, na yaon po, ipapahiling ko ang sa tuyang transparency sa gabos na miyembro at tamanon ta, magkakaigwa po kitang maray na mga programa para sa tuyang mga counselors, padagos po ang sa tuyang capability trainings na makakatabang po sa tuyang pagpangsyonar bilang mga kagawad kan kada LGUs. Ipapadalagan ta po na kada sarong counselor importante sa tuyang organisasyon. Yaon po, ining counselors league ta, ma-perform. May pag-care. PCL, perform, we care, we listen. Opo. So, iyo po ini ang magiging objeto sa tuyang organisasyon na sa PCL. Opo. So, salamat po. Salamat tabi, Ma'am Patty. Salamat. Good luck tabi. Okay, thank you, Sir Pio. Salamat po.
Okay, so yan po, paring Pio, mga tugang, si candidate for PCL President, City Councilor Patty Gonzales Alsoa. Yan. Tabi pa rin sa ito yung mga dagdag na informasyon from Ligao City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadreng Jimmy. DZGB Megaforce Patrol Report. Dagdagan tapan istorya. Angel Mustasa. Bago kita mag 10 o'clock na news break. Angel Mustasa. On the Spot Report. Angel, what's happening man? Good morning. Hello? Go ahead. Yes, good morning Sir Pio. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang tapang pareta, patong-patong na violasyon ang tigakang pangunyan kan sarong tricycle driver sa Legazpi City matapos na an bako marhay na eksperyensya sa iya kan duwang estudyante hali sa Camarines-Sur. Sa pagkikipaghuron niya na pagkaaga kan sa Juventus kay Public Safety Office Chief Octavio Rivero, ang driver ang nakakampang sa reklamong overcharging, Na naman. discourteous, as in arrogance. Sinabi ni Rivero na dahil daini Sir Pio sa pagsakay kan duwang estudyante hali sa sarong dakulang mall sa Barangay Pitano, as in pasisiring man sa nakutanay ni sa Central City sa parehong barangay kung saan mabayad na ang duwang pasahero ni 30 pesos. Alagad imbis da Sir Pio na gawgawon, kuwaon, ibinarabad sa iniong tricycle driver itong kwarta kan duwang estudyante. Ang punto, Sir Pio, kan driver, kung nataginibo niya ini, kulang manda so ipigbayad ka na duwang estudyante sa ang haharado niya sa tulo ka tawo. Dahil sa takot na duwang estudyante ini na nakauli naman sa indang boarding house dyan sa nasabing village, tulos man ining ilibanan kan sa indang landlord dyan sa PSO para magsuunad din formal na reklamo. Sinabi ni Rivero na desidido ang mga biktima sa indang reklamo kung sa inatikita naman ang tricycle driver kung sa kabilugan na 9,000 pesos ang penalidad na dapat bayadan kay Nidal saan kada reklamo ining overcharging, ang penalty kay ni Sir Pio 3,000, ang pagiging discourteous 3,000, as in ang pagiging arrogante nasa 3,000. Ano itong tricycle driver? Ano ang pigmamaneho niyang tricycle? Lehitimo o colorum? Lehitimo man po, Sir Pio. Okay, sige. Go ahead. Dangugunta po, Sir Pio, ang pahayag ni PSO Chief Octavio Rivero. Aloy ko na yung pangapunan sa mga tricycle driver na dahil po kita magpaka supigyan po sa tuyang lisensya dahil po pag-abuso na gamiton sa daing data. Aloy na po ko nagtataram sa Indo na iwasan ang pag-agad kialangkaw na pamasahe sa mga pasahero. May taripa pong itinosa sa Indo na sigun sa taripa itinosa sa Indo 12 pesos ang kada sarang pasahero, then after 1 to 2 kilometers madagdag ki 3 pesos magiging 15 pesos. So ang kuwan ko po dahil nindo pagpalit so 12 pesos 15 pesos sa 50 pesos na ang kapalit kang 50 pesos 3,000 ang tubos overcharging. Kali ko na pong nangangapudan sa Indo dahil mong girara ka nagdadarangog ang piga-kuan nindo. So gusto nindo ngunyan po habang ako po ang digding namumuno sa public safety dahil po ako matolerate ka yan. Pag may nagreklamo po digdi sa Samuya, may nakabot sa Samuya ng reklamo na picture ang society plate nindo, magkakaigwa po kamo alanggaw na penalidad, impound pa ang sa indong tricycle, mamumroblema kamo kang pagkabuhay kan sa indong pamilya. So yan po, Sir Pio, ang pahayag man ni Sir Octavio Rivero kan PSO Legazpi. Sa inhali tricycle na pinaglunadan asin ginamit pagpahatod duman sa Central City. Then, Sir Pio, sa may SM City Legazpi. O di haranihon. Kumbaga, kung laog pa duman sa 12 pesos per passenger. Opo. Duwang pasahero so naglunad. Nya dyan baga tabi baga pag malunad ka dyan na gusto mo ng paandaron, pabantihon, babayadan mo so natatadang bakanti pang lugar. Tukawan di duwa itong nagsakay, di gwa pang sarong bakanting saro. Oo, sa likod kan driver. Sa likod kan driver. Ano daw so na pagkauruyunan, babayadan na ito o dae?
Ang nataram lang, Sir Pio, 30 pesos na ipig bayad yan estudyante. Mhm. Ang problema lang duman, Sir Pio, ang ipig reklamo, itong Yan. imbis na marahay na kauruno na, dapat niya bayadan niya yung tulo. Yes. Sa Sir Pio pong ibinarabad, para Yan. sa duman sa pasahero. Duman susala. Mm-mm. Duman susala kan kuan sa maski sa inta gamito na hororon, taking for the sake of argument na may kulang man suplete. Opo. Ining driver na ini dapat dahil nag-aktibar ninarog ka itong gawi-gawi. Dapat inisplikaran na ma'am pakidagdag po and kung kulang masabutan mo yan di sige na sana patawadan na sana. Kaysa Ang ano kaya, kuan mo Sir bako. Pio, bako po taga digdi sa Legazpi kan ang duwang estudyante ni halit sa Camarines Sur. Oh, di ano pa nakakaagrabar pa ito tama istorya na ito duman kan sa indang eksperyensya raot na naman sa imahen kan industriya kan tricycle sa Legazpi. Opo. Oh, di pwede mabaga na ma'am, pasensya na po. Medyo kulang pa ta. Kung kung 12 pesos, di 36 pesos. Kulang ning 6 pesos. Gayud ano? Opo, Sir Pio. Oh, ma'am, medyo kulang po ning 6 pesos. 12 po. Ma-explain rin. Bako itong binarabad pa dumas sa estudyante sa kwarta? Oo, opo, Sir Pio. Tigpun-pundangan ni kan estudyante. Nagtatakig-takig na kan takot. Ay, may sa pagkabarumbado man na. Bako, pwede nga na siyang idemanda, criminally liable siya sa ginibo niyang ito. Parang unjust vexation yon. Opo. Kung magpadagos iyan. Sus Mario. Oo, tasuduwa nga ni Sir Pio na estudyante habang niya duman sa PSO sa opisina ni Sir Octavio, nag-istorya, naghihibi duwang estudyante. Heavily traumatized sinda. Kan experience siyang yan. Aw ano naman. Anday nakita nakakabawi digdi sa Legazpi kan arog kaya na kunyan. Na pangyayari. Na stigma. Sa ibang lugar day man kayan eh. Opo. Oh, sa Naga, sa Catanduanes, sa Virac, day man dig. Only here sa Legazpi yan. Opo. Igo nga ni kayo ng instances, inda kung inabot mo, Angel, sa sarong airline company, bago mag-abot digdi sa Legazpi, kung pasiring ka, duman sa indang igo ning mga krokodi gubagaan dyan sa atubangan kan, kunyan kan nagkatukaw sa likod kan so sa tukawan, beware of ining pamasahe sa price sa Legazpi. Nakabugtakan dumak ito several years ago. Ay nako, maringan ita itong mga kung naka-recover na manggayod. Ay, grabing takot yan, trauma yan. Opo. Ang pangapod, ang ano lang, Sir, kanduwang estudyante, din na dapat informaran so family inda sa baad niya maghadit, mas lalong maagrabar ang sitwasyon. Malay mo ngayon dito ngayon aram, pag-initan lugod so tricycle driver. Ay nako. Nya ano so tricycle driver dai na pinagbawalan na magkaput pa ning tricycle na pampubliko o pinagmulta sa nasukunyan so operator? As of now po, Sir Pio, tawan lang inikay sa citation ticket dahil duman sa tulong violasyon na ito. And after kay ito, sa kanilang maaaraman po na ano pang penalties mas magabat na penalty ang pwedeng itaupo duman sa driver. Iyo. Sus Mario. Di 9,000 ito ano? Opo. Kada violation, 3,000. Sige, tabi. Sige, Angel. So, yan po, Sir Pio, ang mga istorya pa sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB. Salamat, Angel, sa dagdag na istorya. Hali dyan sa PSO Legazpi. DZGB On The Spot Report. Mabaretan mo na si Jen Dispes, may mga hanap buhay kita. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pare, doon tayo magmagupay malapit sa Tore. Sige, mukhang okay nga doon. Hep, hep! Alam nyo ba na mapanganib ang gagawin nyo? Paano naging mapanganib? Sino ka ba? Ako si Linoy. Kapag nadikit ka sa tore o sa linya, ang mga gamit nyong panghukay, pwede kayong makuryente at mamatay. Makakasira din ito sa pundasyon ng tore na posibleng maging sanhi ng malawakang brownout. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. 7 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nangako ang Philippine National Police o PNP na ipapautob ninda ang maximum tolerance sa mga makondukta ning hiro protesta. Kasunod ini kang ika-4 na State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. dyan na hapon. Sigun kay PNP Chief General Nicolas Torre III na trabaho kang pulisya na siguruhon ang kaligtasan kang gabos asin respetuhon ang diretsyong magpahayag paborman o kontra sa administrasyon ni Marcos. Sinabi nito na nagkaigwanan nin dialogo sa pagultanan ka mga makawalang grupo asin mga opisyal kang PNP asin digdipig latag ang mga kondisyon sa pagkondukta ning protesta. Nagkapira sa mga progresibong grupo na makondukta ning hiro protesta ayo ang grupong bayan kung sa impiglalauman ang pagsulok kang mga effigy ni PBBM. Yan ang barata hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB.
Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng arthritin araw-araw. Mabibili ang arthritin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang arthritin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng arthritin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang arthritin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pio Fernandez, Tingog Ganbanwaan, DZGB Flash Report. May flash report muna si Angel na Mustasa halit dyan sa iyang location. Angel, good morning, location and what's happening? Yes, sir, maray na aga, Sir Pio Giraray. Pasiring mo na lang mobile unit ka na DSGB sa boundary kan Barangay Padang, Legazpi City, at in Barangay Lidong, kan Santo Domingo, Albay, matapos na makakuha ng informasyon ng DSGB sa sarong van na digdi, Sir Pio, na pinagsakan ni sarong kahoy na akasya sa nasabing area na ito. Ngunyan pa sa ng pagkaaga. Sa ngunyan na Sir Pio, pasiring dumaan na mobile unit ng DSGB, bantang sa pagsipagurong sa mga personalized na Bureau of Fire Protection Legazpi na iyo man nagtaon ng informasyon. Pasiring nga duman sinda Sir Pio dahil sa pag-aktibar man kan sitwasyon and duman totoo da maaraman ta kung pira mga individual na apektado kay ni na involved to digdi and then kung ano totoo nga nangyari. Sa ngunyan po Sir Pio, yan pa lang ang mga informasyon ta haliligdi sa luwas with Kuya Boy Angel Mustaza, DZGB News. Angel, tabi yung Yes, po. location kan incidente is? Boundary po, Sir Pio, kan Barangay Padang and Lidong kan Santo Domingo. Padang and Lidong boundary. Ang nangyari, sarong van Ako. ang natumbahan, tinamaan, kan na buwal na kahoy. Opo, Sir Pio. Pigsan ko sa messenger mo Iyo. itong to picture sa itong incident po duman. Sige, ngunyan pa lang yan, ha? Opo, Sir Pio. Kaya duman sa mga biyaheros sa mga motorista, lauman na nindoan medyo magabat na bulos ng trapiko sa nasabing area dahil sa nasabing pangyayari. Basta ang location is? Boundary kan Padang, Asin Lidong. Padang Asin Lidong. Yan. Ano? Opo. And yung van, digdi sa picture, gariso likod na porsyon ng sinakob. Opo, Sir Pio. So atubangan bilog pa man. So
sa likod anha gari sinakob dakulao na kahoy ini Opo. o Padang and Lidong area. Ang direksyon kaya na van is going to Legazpi. Yes po, Sir Pio. Hali sa Primer Distrito, Canalbay. Hali sa Premier Distrito Canalbay. Sige tabi, Angel. Opo. So, yan muna, Sir Pio, ang mga informasyon sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB News. DZGB Flash Report! Pinagsusubaybayan iyan ka na tropa, partikular ni Angel, si ni Boy, dyan sa Mobil, Padang and Lidong boundary, sarong van, nabagsakan ni Dakulao na puunin kahoy. Sulikod na porsyon anarimate, tinamaan. Dahil ipakitanin report kung igwaning nadanyara na buhay, pero so van, very evident na talagang tinamaan utungani ang direksyon pasiring sa Legazpi. Kaya sa mga motoristas dyan, pag-abot sa lugar na expect ang heavy and traffic. Taigwa pa gigibo na investigasyon is hopefully dahil po ni nadanyara na buhay na nakasakay duman sa puti na van. Dahil tasabot kung ito pampasahero or what, basta may van na nabuwalan, tinamaan ka na tumbang puninda ko daw na kahoy diyan sa may boundary kang Lidong asin ka na Padang. Sige, nakatutok diyan ang news team sa panginot ni Angel kasabay si Boy sa Mobil. Joe Marbiel on the spot report. Nasa linya man si kumpadreng Jomar. Pading Jomar, marhay na aga. What's happening? Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, may mairitom ang pandok. Sa iba, mairitom ang loong na mga opisyales, empleyado kan lokal na gobyerno kan tabako. Nata ito. Ini matapos na binagungo niyan ang style kan position kan pag-flag raising ceremony. Sa City Hall kan tabako. Kung dati-rati sa podium, so ito bagang ang pakatapos kan flag raising ceremony, mataram na sa mga ma-report, mataram si Mayor, nakabugtak yan dati, digdi sa terrace kang City Hall. Yan. Binalyo doon nga sa may parte kan sa itaas, sa may plaza, sa may parte kang flagpole. Kang panahon pa rin, Pio, sa mga nakaagi, pag flag raising ceremony, gabos nakatalikod sa City Hall at ubang duman sa flagpole. Ang pagkatapos kan flag raising ceremony, ma-arabout face gabos para umatubang sa City Hall, tayaon duman so podium, duman sumataram. Gusto sabihin, so mga public officials na iyo ang nasa printera perme, pag flag raising ceremony, sindang harani duman sa flagpole. Iyo. Pag taralikodan about face, mairesog sinda, mabaralyo, sinda naman suyaon duman sa atubangan kang podium, sa printera kang City Hall, na malimpoy. Talipod kang City Hall. Yan. Tasual daw, nasa likod kang City Hall hali. Iyo. Ngunyan. Hanggang maski abutan iyang ki mga alas 8:30, dahil yan nagkakairnita ng mga opisyales, mga department head. Ang nababalad, so mga pulis na rin, sina makahali. Yaon sila sa... Ngunyan, mairitong nanloong kayo ng mga opisyales na ilihido pati department head. Taday ng about face. Yan. Ang pagkatapos kan flag raising ceremony, sumataram, maduman sa may flagpole, yaon duman sa podium. Man makaatras sa malimpoy sa mga opisyalis, paharayo sila sa nagtaram. Obligado na duman magtirindog. Yan. Hanggang sa kutiraan mataram dyan,
obligado sindang yaon dyan. Sa likod kan nagtataram, sa likod kan podium, yaon man duman sa Bureau of Fire Protection. Oho. So mga miyembro kan Philippine National Police, asin sa BGMP, Yan. mairito man ang panduka ito, tatubang saldaw. May atubang saldaw, may likod talikod sa aldaw. Roger on that. May order pati ang mayor. So, gabos na department head, ilidong opisyal, may mga posisyon ng titindugan, duman sa atubangan sinda. May designated posts na sinda. So, mga empleyado ninda sa opisina, yaong sa likod. Oho. Maswerte ka kung ika-empleyado, nadakol ka mo sa opisina, Oho. taba ka sa linyada, makantos ka duman sa may City Hall mismo, malimpoy. Nalilindungan ka. Kung dakol ka mong empleyado sa opisina. Pero kung di, keri ba ka sa papainitan, keri ba mo sa amo mo? Kaya kasubago sa ginibong flag raising ceremony, pagkatapos ng flag raising ceremony, duwa nagtaram, ang saro na nagtaram digdi, si City Administrator Leroy Berses. Yan. Pagpuumpasa na kang pagtaram ni Mr. Berses, isamares ko na sa ngay sa sarong sentence, so report, na inatindiran ko sa seminar, tamainit. Sinamaray sa sarong sentence. Pero good governance lang ata iyon, so gustong sabihin, kanina tindiran niya. Pero pigilin kayo ni Leroy, garo kaya pa mangyayakan iba so init. Dinuro dagdagan kidit. Dinuro dagdagan kidit. Mas kita likod sa init. Tanda duman si Mayor, Ray Bragais. Mas kita likod sa init si Vice Mayor Glendaong Bungaw. Buda sa ibang kagawad. Aram ko pa din naihirinangon sa nakapilipinyana. Iyon na nga. Nakapilipinyana pangunyan pag Lunes. Oo. Talagang matindi yan. Ako nga naka-ordinaryo sa ng t-shirt na nainitan, hininang-hinang ako. Ay, lalo pa ito. Ito pang nakapilipinyana. Paghihiling ko pa de. Dahil naman kayo nagpaparating din sa pigtaram ni Leroy, nagpaparaisip naman kayo ditong dahil panita po sa ano na, ano yung init, grabe. Yun nasa isip na. Nari pa ruman tulos gayod ni Leroy, ni City Admin Leroy, ang sitwasyon. Bigla niya ng sinorkat. Dahil ko na ngayon pagparapadagos pa inita. Ili nga na ngayon sitwasyon ta. Tinapos na so pagpahayag ni City Administrator Leroy Bertes. Dahil taaram parigpiyo kung arog ipagpapadagos ang sitwasyon na dahil sa pigiling ko pag-arog kayo ng init, arog kang init ka subago. Although pa di ginibuon man pala na remedyo, bako ng alas 8. Anong oras na? Ang 7:45 na ang flag raising ceremony. Yun. Kaya nagtapos man mga alas 7, alas 8 medyo amay-amay. Kung alas 8 pinuunan, matapos mag-alas 9, pigilan ko kay puwan dumangkan sa mga first responders na may madiris man yun sa nakainit duman. Dahil tarang pa di Pio, obserbaran tata, may mga negative na, may mga reaction baga, may mga, nagkaroon ngayon, mairito mong kita kain hilingon ta ko na nun magiging pasistema kaya, kundi mambabagon, ang bagong patakaran nun yan, na magayon man ko ta rayaong talaga, so gabos na, yaon, nagdaing aratrasan, ta kung duman mananggad sa may City Hall sa podium, maarabante, saging sa na madulok na yung aning madangugtang maray, ito pala maduman sa limpoy. Mapasiro. Ngunyan, di sinang rason na mag-abante, lalo sinang mababalad. Yan. Ta kung ano ang magiging pasistema, kung ipagadagos yan, magayon yan, basta dahil lang maudtuan nin maray ang mga pagpapahayag ang pagkatapos ng flag raising ceremony dito sa City Hall ng Tabaco. Yang report, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much pa din Jomar, hali dyan sa Tabaco City. Saro pang impormasyon kay Karen, si Joshua medyo alanganin na, i-prepare na lang Joshua duman sa kay Andy Mar.
Si Karen na lang ang ma-accommodate niya to dyan sa luwas. Evat adan. DZGB Megaforce Patrol Report. Karen, good morning. Please go ahead na. Yes, thank you, Officer Pio. Anong na mga sektor o grupo ang nagrally ngunyan dikti sa may hampang kan Legazpi City Hall, katakot iyan kan State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos at siya na hapon ang mga sektor na Officer Pio, ang mga sektor halik sa kababaihan, transportasyon, mga parasila at din kabataan, kananing makusog na ipahayag sa insan hinaing sa gobyerno nasyonal asin ang kalakaran kan nasyon katakutan panibagong zona ni Presidente Marcos ang mga ipigpapahayag di Serpio ang tungkol sa transportasyon na pagtaas mo niyan kan mga presyo ng produktong petrolyo, may mga ipigpapahayag man na may kinaraman sa hababang sweldo kan mga kababayan nato asin kan mga nagtatrabaho di sa nasyon, asin man ang nagpaparalang pangunya na presyo kan mga pagkakalon asin buwis puro tabi ni Serpio ng mga pudan sa maray na pasistema asin intervention kan gobyerno nasyonal sa mga nagkapilang isyu na pigkakaampangunyan kan sa tuyang nasyon. Kaya ngunyan, medyo diit man sana in-actually Serpio, pero para yung mga matutugon ang mga boses kay ni, talagang nag-umapo ang mga boses kay ni darakang microphone. And actually, may suminulpot man digdi na mga kapulisan na nagdaraman ki speaker, may pamalinaw sa tuya po na ano ang kautuban ni digdi. Pero iinian na presyenteng sitwasyon ngunyan, digdi sa may Legazpi City Hall, katagod kan pag-rally kan mga manlaylay na sektor, digdi sa probinsya nin Albay. Yan, pati Sergio, digdi sa luwas, Karen Ala, DZGB News. Salamat man Karen sa pagsubaybay ka na pangyari dyan sa may City Hall. Karen Ala on the spot report. Tingog Ganbanwaan. Sa pangarang kang puwersa, salamat kan sa ido pagantabay, mahal na amang Diyos ang magbantay day maghali. Masunod tulos ang samuyang news direct si Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning. Tingog Ganbanwaan. Sa indong nadangog ang programa